Hola, hola. En esta ocasión quiero mostrarles otro pedacito de El Salvador. Estamos en Los Naranjos, entre la carretera que conduce de Santa Ana hacia Sonsonate. Tenemos por ahí al frente al volcán de Izalco, así como el majestuoso volcán de Santa Ana y Ilamatepec y el Cerro Verde. Mira qué hermosas vistas. Quiero compartirlo con ustedes y a la vez pedirles que le den like a este video y que se suscriban.